эфирда яңылыктар хезмәте студиялы Лилия Әділбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. Яңы гына аяк баскан 2020 ел Кабиссә йылы тип һанала, ягъни быйыл февраль айы бер көнгә күберәк була. Электән килгән гадәт буенса күптәр быны төрле ырымдарга бәйләй. Бәғзеләр хаҡсыл булырға тәҡдим итә, кемдер кәләш алырға, кейәүгә сығырға ярамай тип фаразлай. Был ырымға Сибай халҡы нисек ҡарай икән? Беҙҙең киләһе сюжетты ҡарағыҙ. 2020 йылдың февраль айында 29 көн бар. Тимәк, быйыл Кәбисә йылы. Йылдың тәүге көндәрендә үк ЗАГС бүлегенә никахтарын рәсми теркәргә килгән йәштәр быйылғы сысҡан йылы башҡа йылдарҙан бер нәмәһе менән дә айырылмай дип иҫәпләй. Улар төрлө ырымдарға, тыйыуҙарға ҡолаҡ һалырға кәрәкмәй тигән ҡарашта. Илмир менән Марсель Тимашевтар 2020 йылда тантаналы рәүештә никахтарын теркәгән тәүге парҙарҙың береһе булды. Еш ҡына йәштәр ғаилә ҡороу өсөн үҙенсәлекле матур һандар һайларға тырыша. Быйыл иһә улар бер нисәү. Үткән йыл игеҙәктәргә бай булды. Бөтәһе беҙҙең ЗАГСта 11 пар игеҙәк тыуыу тураһында таныҡлыҡтар алды. Шулай уҡ Ивановтар ғаиләһендә 3 игеҙәк тыуҙы. Һәм әйтергә кәрәк, Сибайда 3 бала 30 йыл элек теркәлгән. Бөгөнгө көнгә 2020 йылдың 14 февраленә беҙгә бер генә пар никах теркәү тураһында ғариза бирде. Ә бына инде 20 февральгә 4 пардан ғаризалар ята. Шулай итеп, йәштәрҙе көтәбеҙ, сөнки хәҙер улар никах көнөн декабрь айына тиклем һайлап ғариза бирә алалар. 2019 йылдың ЗАГС бүлегендә бөтәһе 6207 юридик яҡтан әһәмиәтле документ асылған. Шуларҙың 418-е никах теркәү булһа, 732 бала тыуыу тураһында акт урын ала. 118 ғаилә барлыҡҡа килде. 44 кеше үҙенең исемен, яки фамилияһын, яки отчествоһын алмаштырҙы. 242 ғаилә тарҡалды. 127 баланың атаһын билдәләү тураһында һәм 746 үлеү тураһында акт теркәлде. Граждандарға 659 ҡабат таныҡлыҡ һәм 1670 справка бирелде. Психологтар әйтеүенсә, бөрөк һандарҙың беҙгә бәхет тә, уңышһыҙлыҡ та килтереү ихтимал. Барыһы ла кешенең күңел торошонан, уның теге йәки был һанды ҡабул итеүенән тора. 2020 матур йыл. Уны асыҡ күңел менән ҡаршы алайыҡ. Лилия Әділбаева, Светлана Ҡадырова, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Быйыл илебеҙҙә 6-сы бөтә донъя фольклориадаһы үтәсәк. Халыҡ-ара фестивальды уҙғарыу хоҡуғына Башҡортостан Республикаһы лайыҡ булды. Фестиваль Олимпиада кеүек 4 йылға бер тапҡыр ойошторола. Бөгөн фольклор байрамында ҡатнашырға теләгән 85 ил үҙ ҡарарын рәсми рәүештә раҫлаған. Һәр ил үҙенең тарихын, мәҙәниәтен, аш-һыу өлгөләрен, сәхнә ижадын күрһәтәсәк. Халыҡ-ара оло әһәмиәткә эйә булған сара республикала 18 июлдән алып 1 августҡа тиклем уҙа. Унда Башҡортостан барлыҡ ҡала һәм райондары ҡатнаша. Фольклор байрамынан беҙҙең төбәк тә ситтә ҡалмаясаҡ. Сибай ҡалаһындағы сәнғәт колледжында халыҡ-ара фольклориадаға әҙерлек күптән башланды тиһәк һис хата булмаҫ. Уҡыу йортоноң вәкилдәре был йүнәлештә маҡсатлы эш алып барыу менән бер рәттән республикала үткәрелеп килгән бөтә сараларҙа ла әүҙем ҡатнаша. Милли йүнәлештәге күргәҙмәләр, оҫталыҡ дәрестәре, ғәмәли кәңәшмәләр — былар барыһы ла уҡытыусы һәм студенттар өсөн тәжрибә туплап, артабан үҫешеү өсөн булышлыҡ итә. 2-3 курс студенттары бөтә булған халыҡ-ара, бөтә Рәсәй кимәлендә үткәрелгән күргәҙмәләргә алар бик әүҙем ҡатнаша һәм әүҙем эш алып баралар. Бөтә урында ла мастер-класс бирәбеҙ, халыҡты өйрәтәбеҙ. Башланғас селтәр эшләү, һаҡал эшләү, ҡашмау эшләүҙе өйрәтеү беҙҙең 12 йылдан алып беҙ бөтә Рәсәй, Башҡортостан, һәр бер районда, һәр бер ҡалаһында мастер-класстар биреп сыҡтыҡ. Ағинәйҙәр менән, Тагир Тәңкә төркөмө менән һәм этнохудожество бүлеге асылғас, беҙҙең оло инәйҙәр менән ҡуша ҡыҙҙар шул мастер-классты үҙҙәре үткәрә башланы. Сәнғәт колледжында Сәсәндәр мәктәбе 4 йыл элек асылды. Ул халҡыбыҙҙың быуындан быуынға күсә килгән ауыҙ тел ижадын һаҡлап, йәш быуынға еткереүҙе маҡсат итеп ҡуйғайны. Уҡыу йортонда шул уҡ мәлдә тап ошо мәктәп нигеҙендә этнохудожество бүлектә үҙ эшен башлай. Был бүлектә белем алыусы студенттар башҡорт фольклоры өлгөләрен өйрәнеү менән бер рәттән халыҡ кәсептәре менән яҡындан таныша.
Кызлар мәсәлән, бүген бик популяр булган милли биҙәүестәрҙе эшләп кенә калмай, һарыҡ йөнөнән кейеҙ баҫыу, бала сығыу серҙәренә төшөнә, шулай уҡ студенттар башҡорт халыҡ кейемдәрен тегеү, уларҙы биҙәү нескәлектәрен дә тәрәндән өйрәнә. Бына был минең үҙем теккән күлдәгем, был ҡашмауым, был еләнем. Бисерҙән эшләнгән бөтәһе. Ҡашмауҙың ҡойроғонда башҡорт орнаментының биҙәге. Сәнғәт колледжының этнохудожество бүлеге студенттары бүгін бөтә тырышлығын быйыл республикала үтәсәк фольклор байрамына әҙерлек өсөн һала. Улар был ҙур сара барышында халҡыбыҙҙың милли кейемдәрен, ауыҙ тел ижадын яҡшы белеүсе белгестәр сифатында ҡатнашасаҡ. Гөлсәрия Әбилева, Руслан Көмөшколов, Гөлгөнә Арыҫкилдина, Яңлыҡтар хеҙмәте. Сибай сәнғәт колледжындағы этнохудожество бүлек эшмәкәрлеге тураһында киләһе көндәрҙә эфирҙа сығасаҡ рухи мираҫ тапшырыуында ҡарағыҙ. Ә хәҙер спорт яңылыҡтары. Ошо көндәрҙә генә мәктәптәсә белем биреү ойошмалары араһында шашка буйынса ҡала ярыштары булып үтте. Кескәй спортсыларҙың көс һынашыуын беҙҙең хәбәрселәр ҙә күҙәтте. Тирмәкәй балалар баҡсаһына йәш чемпион кубогына дәғүә иткән 16 финалист килде. Спортсылар йәш айырмаһы буйынса 2 категорияға бүленде. 5-тән 6-ға тиклем һәм 6-нан 7 йәшкәсә. Был сараның маҡсаты булып балаларҙы интеллектуаль үҫтереү һәм ошо уйынға ҡыҙыҡһыныу тыуҙырыу булып тора инде. Һәм бөгөнгө был турнирға ҡала күләмендә бөтә баҡсаларҙан полуфиналда еңеүселәр ҡатнаша һәм ниндәй теләгебеҙ бар инде, балаларға уңыштар теләйбеҙ. Уйын барышын арбитрҙар күҙәтте. Спортсыларҙы ситтән генә ата-әсәйҙәр ҡеүәтләп торҙо. Шулай ҙа йәш булыуҙарына ҡарамаҫтан, уйынсылар өлкәндәрсә тыныс, ышаныслы тотто үҙҙәрен. Шашҡы ҡайҙалар ябай, әммә был уйын төрөн иң динамик өҫтәл уйындарының береһе тип әйтергә була. Уҡытыусылар әйтеүенсә, шашкала уйнаған баланың мәктәпкә әҙерлеге юғарыраҡ, логикаһы үҫешкәнерәк була. Был уйынға ҡыҙыҡһыныу тарихы һәр баланың да үҙенсәлекле. 4 йәштән уйнай башланым. Миңә әсәйем өйрәтте шашки уйнатырға. Мин шашки садикта уйнайым, өйҙә уйнайым. Оҡшаймы? Миңә ныҡ оҡшай. Шулай итеп ярыштар тамамланды, еңеүселәр билдәләнде. Быйылғы ҡала кимәлендәге шашка турнирында ҡатнашып финалға еткән балаларға афарин тиергә генә ҡала. Лилия Әҙелбаева, Радмир Иҫанғолов, Любовь Карпова, Яңлыҡтар өсөн. Республика яңлыҡтарына байҡау яһайыҡ. Шәхси торлаҡ төҙөү өсөн бушлай ер участкаһы алырға хоҡуҡлы 3 йәки унан күберәк балалы инвалид бала тәрбиәләгән граждандар ер урынына 250 мең һум күләмендә бер тапҡыр бирелә торған аҡсалата түләм алырға мөмкин. Республика парламенты депутаттар сираттағы пленар ултырышта Башҡортостан Республикаһында ер мөнәсәбәттәрен көйләү тураһындағы Башҡортостан Республикаһы законына үҙгәрештәр индереү тураһында тейешле закон проектын ҡарарға ниәтләй. Йыл һайын Башҡортостандың 100 ауыл тренерына торлаҡ һатып алыу, төҙөү йәки ер участкаһы алыу өсөн 600 мең һум тапшырыла. Шишәмбе Башҡортостан хөкүмәте президиумы ултырышында республика биләмәһендә урынлашҡан ауылдарҙа, эшсе ҡасабаларҙа, ҡала тибындағы ҡасабаларҙа һәм 50 меңгә тиклем кеше йәшәгән ҡалаларҙа спорт әҙерлеге программаларын тормошҡа ашырыуҙа ҡатнашҡан тренерҙарға бер тапҡыр бирелә торған компенсация түләү тәртибе раҫланды. Быйыл Башҡортостанда Бөйөк Ватан һуғышы ветерандары һәм инвалидтары өсөн яңы дәүләт хеҙмәте, шәхси ярҙамсы йәки асылда шәхси ҡараусы индерелә. Республика хөкүмәте президиумы ултырышында вице-премьер Ленара Иванова шул турала белдерҙе. Уның һүҙҙәренсә, әле республикала йәшәгән 69 Бөйөк Ватан һуғышы ҡатнашыусыһы ошондай хеҙмәткә мохтаж. Ошоның менән яңлыҡтар сығарылышы тамам. Студияла Лилия Әҙелбаева булды. Киләһе осрашҡанға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.